Hei, minä on Joosep ja Sekotmaa, jälleen soitin sin kanvast. Että, ja luusit ja, jee. Älkeen siis se regulaarset mitäkin odotakaan, kun mä teen mitäkin, siis mä teen mitäkin. Ja väga tore on, että inimestelle meeldib, että teille meeldib ja vaatatte kommenteerite, kommenteerite, vaat, sen sõna, eesti keeles ja puha. Et seda on tore näha, et ma loen iga kommentaari, vähemalt nii palju kui YouTube mulle näitab, et vahest YouTube'ile ei meeldi kommentaare näidata, aga ma loen igat ühte ja vaatan, mis te kirjutate ja tore on näha, et teile meeldib siuke kraam. Aga siuke maal siis. Mõtlesin, et maalin siis ühe uue asja ja selle idee tuli mul sellest, et ma tegin, näppisin natuke D&D Beyondis seda tegelaste tegemist, siis character creationit. Ja mul tuli uus siuke tegelase idee. Ja mõtlesin talle ka siis siukese backstory, taustaloo välja, kus ta pärit on, mis ta tegi ja kuda, miks ta üldse on mingi seikle ja mis ta ka elus juhtunud on ja nii edasi on. Ja siis ma tuligi siuke idee, et oh, ma joonistan selles pildi. Tema backstoryst nii-öelda. Ja siis hakkasingi joonistama. Ja nüüd me olemegi siin. Ja nagu nägite, siis ma flipin seda kannast edasi tagasi päris palju. Et see on alati soovitada teha, kui ükskõik mida joonistad. Et siis näeb pilti täiesti uue pilguga. Aga ühesõnaga see tegelane siis on suhteliselt tavaline inimene. Töötas laeva peal. See laeva meeskond siis tegi igasuguseid juhutöid ja mukraami, käis seilas ringi mööda maailma, vedas asju, käisid jahtimas mingisuguseid mereelukaid ja nii edasi. Et siuke suhteliselt seiklus rohke elamine, mitte just noh, võibolla mitte seiklus rohke, aga mere peal ja nägi palju asju ja õppis laevaga sõitma ja siuke lahe elu. Ja ega tal endale midagi erilist väga ei olnud. Aga siis ükskord, kui nad seilasid ohtlikel meredel mingisuguse kolli jälgedes, keda nad jahtisid, kellelt võibolla oleks saanud mingid materjale, mida maha müüa ja rikkaks saada ja nii edasi. Siis nad siis seilasid ja ajasid neid kolle taga ja jõudsid kuhugi kaljusesse mereosasse. Ja siis torm oli, nagu näha, hästi suur torm tuli. Muidugi nemad olid torme näinud küll ja veel, nii et nemad väga ei mõelnud selle peale, vaid läksid selle kolli järgi edasi. Ma ei tea veel, mis koll see oli, võibolla oli mingi suur mereelukas, võibolla mitte, kes teab. Eks seda mõtleb siis, kui ma kunagi võibolla mängin selle tegelasega, aga noh. Ma ilmselt kunagi ei mängi temaga, sest ma ei tea ühtegi inimest, kes nii palju D&D mängiks, et ma saaks kõik oma tegelased ellu viia. Aga jah, ühesõnaga käisid selle kolli järgi, torm tuli ja siis välk lõi mitu korda laeva sisse. Litaki, litaki, litaki ja meie peategelane siis või see karakter siis sai välguga pihta. Aga ta ei saanud surma. Ja siis ta ujus kiiresti minema samal ajal, kui laev oli siis leekides ja siis uppus mere põhja. Ta jõudis siis mingisuguste nende kaljudeni ja päris surma ei saanud, aga oli päris mitu päeva ilmselt merehädas, kuni mõni teine laev ta üles võttis. Aga sellel ajal, kui ta siis merehädas oli, ta avastas, et oi, mingisugused elektrilised maagiad tulevad kuidagi kergelt talle. Ja siis see ongi tema origin, et või siuke algus, et ta siis muidu rass ja klass on inimene ja sorcerer, aga storm sorcery siis. Ta siis on mingisugune ühendus selle tormiga. Võibolla see oli ka mingisugune maagiline manatorm, kes teab. Aga sellega siis on tal ühendus. Ja siis ta seiklus hakkabki sellega, et ta jõuab tagasi kuhugi mis iganes, kus iganes seiklus pihta hakkab ja ta on sealt mere edas tulnud muidugi.
ta siis vaatab ka laevade rususid ja siis ta leiab endale siukese harpuuni moodi saua, mis aitab tal siis neid samuseid maagiaid läbi saua manada. Vot siuke väike origin story, siuke lugu, et ma arvan, et alguseks on päris hea ja päris hea siuke algus sellele tüübile. Et võibolla sinna annab veel juurde panna backstoryt, aga mida iganes. Aga ma arvan, et siin pildi peal siis see laev tuli päris hästi isegi välja. Ma ei ole siukest katkist laeva kunagi joonistanud ja iga kord, kui ma üritan mingit laeva või asja joonistada või kaarikut või mis iganes mingit inimeste ehitatud asja, siis mul tuleb kuidagi väga halvasti see välja. Aga see kord isegi tuli välja, noh. Täitsa nagu tore. Et ma olin täitsa rahul selle laeva kujuga. Et selle kohta ei ole mul midagi halba öelda. Muidugi detail oleks rahkem saanud panna. Aga muidu on päris hea. Ja siis jah, kaljud, laev. Proovisin sinna taha vihma ka teha. Aga paistis lihtsalt siuke udu nagu. Võibolla ongi siuke tormine vihm, aga nii ta on. Ega see maalimine ongi suht siuke katseeksitus meetod isegi, kui mul oli alguses suhteliselt hea pilt ees, et milline see võiks välja näha. Aga siis ma topin ka purje siia, mis siis on leekides ja räbaldunud tuules. Ma arvan, see puri tuli päris hea välja. Mulle see täitsa meeldib. See näeb tõesti hea välja. Ja siis need tagumised kaljud ja värgid, kogu see kompositsiooni värk, ma ilmselt flipin seda pilti edasi tagasi veel, et näha, kuidas see asi välja kukub, aga nii ta on. Et sealt meie siis tegelane pääseski. Ja noh, nii palju kui tema teab, siis kõik ta meeskond on hukkunud. Aga noh, eks siis võibolla TM saabki mõelda, et äkki ei ole hukkunud, äkki keegi pääses ka, aga kuidagi teistmoodi ja miks üldse see lae põhja läks, kes teab on ju, et kas see mingi kolgeda nad taga ajasid, kas lihtsalt välk lõi sisse mingisugune maagiline manastorm, mis manatorm siis, mis võibolla ei olnudki nagu suunatud või lihtsalt kogemata, kes teab. Ma siin mitu korda proovisin siis seda mehikest joonistada tema siluetti ja no ei tulnud välja. Ikka ma rahul tegelikult ei ole temaga, aga no siis ma vaatasin, et kuidas ta kompositsioonis siin muru peal välja näeks, et Photoshopis on lihtne, lihtsalt kopeerid ühe kivi ja siis muudad seda natuke ja ongi teine kivi olemas, et ei pea palju siin midagi vaeva nägema, vaid lihtsalt kopeerid ja natuke muudad, et ta täpselt sama ei oleks ja väga hästi töötab see asi. Et ja nüüd ma üritan seda mehikest siis siin joonistama hakata, et mul on seal mingi must täpsel all ja see oligi mehikese küljest. Aga siis ma tegin uue layeri ja hakkasin sinise pükse tegema ja muidugi sinise taustal ei näe hea välja seega. Ma hakkasin bruunis tegema, et noh, ta on niikui mingite räbaldunud riided, sest ta just tuli sealt laeva vrakist ilmselt ujus ära. Ja tal on ka siis see sau käes. Ja aga siis ma topin talle mingid riided ja asjad, et noh, nii kaua kui nii nagu detail ei ole, siis ma oskan inimest päris okeelt joonistada, aga ma olen vaadanud, et paljud on ka, või noh, vähemalt keegi kirjutas, et võiks ka mingi karaktere, disaine ja värke teha, et see on tegelikult üks asi, mida ma ise õpin siia maani, et see on kõige raskem asi, palju raskem kui see lihtsalt maastiku joonistamine. Et võibolla ma teen tulevikus, võibolla mitte, kes teab, eks näeb, aga võibolla. Muidugi need väga hästi välja ei tule mul, need anatoomiliselt korrektsed karakterid. Aga noh, eks näeb, võibolla saab siis harjutada videos, kes teab. Et võibolla, ma midagi ei luba muidugi, aga eks näeb, mis tulevik toob. Ja siis see tegelane, jah. Vaatasin, et tal oleks palju lehvivaid asju, see annab sellise tuule tunde, et tuul puhub. Sellise torm on, tuul ja torm. Muidugi ma liigutan neid tagumisi kivisid ka ja viskan nad udu taha, et nad paistaksid kaugemal.
siis ma vaatasin, et näed, siin nurgas on väga palju tühja ruumi, et midagi peaks siia ka tegema. Ja siis ma proovisin mitut erinevat puud joonistada, ei tulnud välja. Ei tulnud siia siis puu ei sobi paistab. Ja noh, tegelikult ma vaatan, et kui tegelikult siia puu joonistada, siis ta võibolla kataks laeva ära ka. Ja siis ma otsustasin põõsaste kasuks. Toppisin mingi mustaga kõigepealt siis rohelist peale. Tõmbasin natuke selle smudge'iga laiali, et okei oleks. Vähemalt siin on siis midagi. Ja siis seekord ma proovisin varjud teha lihtsalt tumedatesse kohtade, kus kindlalt on tumedad kohad. Sinna ma siis toppisin varjud, et natukene tumedam oleks. Ja tegi tegelikult pildi kohe palju paremaks. Tõssin selle tüübi ka ümber, siis ma vaatasin, et tegelikult see tuul on teiselt poolt vist. Ja siis ma teen uue vihma siia peale. Siis ma leidsin, et mul on ka vihma pintsel olemas tegelikult. Ja tegelikult ma muudan selle kogu asja pärast ära ka, sellepärast, et kui muutsingi ära, flippisin vihma pooled ära, sellepärast, et kui tuul on ühelt poolt, siis kõik lipud lehvivad sinna poole ja siis lisaks ka vihm lehvib sinna poole. Ja siis ma vaatasin, et kivide vastu võiks mingisugune splatter või mis iganes asi ka minna, et kui vihma sajab, siis ta lendab vastu kive ja tekitab sellest efekti. Väga hästi välja ei tunda, aga midagi ma panin sinna, et võibolla natuke aitab. Ja siis ma üritasin valguse jooni teha, mis taevast tuleks alla. Aga ma vaatasin, et mis mu pintsel teeb, mis on üldse aru. Ja siis lõpuks ma sain ta paika. Proovisin siis siit tagant poolt panna ja plõdeisin ära, siis ta jääb selliseks mõnusaks pehmeks. Ja ma proovisin ka igasuguseid mingeid heledamaid kohti panna ja kust valgus peegeldaks vastu ja üldse ei tuldu välja. Nagu ma lõpuks panin igasugused täpid ja värgid, et natuke peegeldab muru pealt ja siis ma panin sinna ühe heledama laigu, kuhu see üks valguse kiir maandub. Aga seda ma pean kindlasti veel uurima, kuidas seda paremini teha. Aga täitsa valgus kiiri ja siis ma mõtlesin, et taustale võiks ka ju panna mõned. Aga see ei näinud taustale eriti hea välja, seega ma tegin täiesti uue taustale. Ja see annab tegelikult pildile päris palju juurde, sest kõik ei ole nii tume ja hall kogu aeg, vaid natukene on sellised heledamaid kohti ka, mis näevad ägedad välja. Ja siis ma vaatan, et täitsa pilti ju. Ja selle pildi puhul ma päris palju lihtsalt vaatasin ja näppisin igasugused asju, et kuidas need asjad välja näevad ja igasugused erinevad brushid, mis mul on, pintslid, kuidas nendega tõmmata ja nii edasi, et selline suhteliselt proovimise pilt oli. Tuli mul eriti hästi välja ei tund lõpuks, et sellega oleks võinud rohkem vaeva näha, aga käik ka lõpuks. Ma siis muutsin natuke värve ja siis vaatasin, et see tuli ja toss, mis laeva pealt tuleb, et need kuidagi kadusid pildi siis ära ja siis ma panin need uuesti ja tõssin uuesti nii-öelda esile, natuke tweakisin seda asja ja lõpuks tuligi päris hea asi välja. Et see võttis umbes mingi alla 2 tunni natukene. Oleks võinud palju kiiremini saada ka, kui oleks vähem näppinud neid erinevaid brushe ja proovinud mingid uusi värke, siis tegelikult selle pildi oleks palju kiiremini saanud valmis. Aga jah, nii ta on. Kui teile meeldis, siis muidugi võite mu Instagrami vaadata, pöialdada, subeskribeda ja siis kirjutage ka kommentaar, mis te näha taate. Ma loen kõiki kommentaare vähemalt neid, mis YouTube mulle näitab. Ja näeme võrgus.